mvuhˇmiˬ Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la mvuh la piˇ, Yeˍsuˆ piˇ ve hk'a shuˍ piˇ la tuˬ, dawˇ law kuiˬ te leh ngaˬ hui awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Chi teˇ hk'awꞈ March ha pa 15 nyi teˇ shiˉ lehˬ, ngaˬ hui Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ ve ha lehˬ bon hkawˇ htaꞈ naˆ htaꞈ dawˇ nawˇ ve shinˉ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, chi teˇ shiˉ ha lehˬ bon hkawˇ htaꞈ naˆ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn kaꞈ k'aoˍ maˍ leh, ha lehˬ bon hkawˇ htaꞈ naˆ ve bon maˍ hkawˇ htaꞈ teˇ geh na leh awˬ g'aˇ yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon yawˆ yan ve awˬ hk'aw awˬ lawn peuˬ shiˍ laˇ ve yoˬ. Teˇ hk'awꞈ le le te laˬ chehˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ awˬ hk'aw ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ le le ha lehˬ bon hkawˇ htaꞈ naˆ dawˇ nawˇ shinˉ nyi htaꞈ te laˇ chehˇ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ ve yoˬ mehˍ. Chi teˇ hk'awꞈ htawˇ kaꞈ, teˇ moˍ le le dawˇ nawˇ shinˉ nyi htaꞈ te laˇ leh, ha lehˬ bon hkawˇ htaꞈ naˆ awˬ pon bon lawˬ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, bon hkawˇ htaꞈ na leh awˬ g'aˇ yuˬ ve hk'e, hpu taˇ shiˉ taˇ teˇ hpaˍ htawˇ taˇ feu laˇ tuˬ awˬ pon shiˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Ngaˬ hui chi teˇ hk'awꞈ ha lehˬ bon hkawˇ htaꞈ naˆ htaꞈ caˉ daꞈ leh bon lawˬ tcuh laˇ gaˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ htaꞈ caˉ daꞈ ve ha lehˬ bon hkawˇ hk'aˆ 121 hk'aˆ leh oˇ ve awˬ hk'aw hk'a chiˇ aꞈ chehˇ ve shaˍ laꞈ shaˉ maˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh bon lawˬ htaˇ dawˇ nawˇ laˇ sheˍ mehˍ. Chi hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ha lehˬ bon hkawˇ kaˇ awˬ pon taˇ laˇ luˬ laˇ ga laˇ chehˇ ve, teꞈ la nawˇ la chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ awˬ pon bon lawˬ laˇ ve, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ pon leh teˇ g'aˇ tawꞈ teˇ g'aˇ awˬ pon bon lawˬ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, ha lehˬ bon hkawˇ kaˇ awˬ pon maˇ teꞈ maˇ nawˇ la sheˍ ve, zuhꞈ muiˉ k'a chehˇ sheˍ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, k'awꞈ caˉ leh teꞈ la nawˇ la ve awˬ hk'aw lo, ha lehˬ bon hkawˇ bvuhˬ zuhˆ k'ai g'a tuˬ awˬ pon teˇ geh laꞈ sheh caˉ leh chiˇ aꞈ chiˇ taˇ kanˉ te k'ai tuˬ bon lawˬ laˇ sheˍ mehˍ. Chi awˬ hk'oˆ kaꞈ, awˬ nyi bon lawˬ laˇ tcuh gaˇ ve teˇ maˬ lehˬ, laˬ tuˬ ve 2054 hk'awꞈ k'o ngaˬ hui Manˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ tuˬ ve shaˍshaˍnaˍ, Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve shaˍshaˍnaˍ gaˬ la ve 150 hk'awꞈ biˇ ve awˬ yanˇ gaˬ awˬ lawn, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ geh lehˬ iˉ kaˆ tuˬ ve shaˍshaˍnaˍ lehˬ, Manˇ mvuhˇmiˬ hk'aw ca shehˉ pfuhˍ taˍ awˬ g'aˇ lawˉ peuˇ iˉ kaˆ tuˬ ve htaꞈ taˍ leh taˍ gaˬ la taˍ ve shaˍshaˍnaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Shaˍshaˍnaˍ kanˉ chi teˇ maˬ htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha awˬ hk'aw awˬ g'aˇ cawˬ la uiˍ la daꞈ la ve hk'a shuˍ shuˍ, 150 hk'awꞈ biˇ htaˇ gaˬ k'o, iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ shaˍshaˍnaˍ Laˇ huˍ awˬ hk'aw lo awˬ geu taˍ tcuhˆ kuiˬ Manˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve hk'aˆ teˇ hk'aˆ le le ha lehˬ bon hkawˇ gaˬ zuhˆ k'ai tuˬ awˬ pon dawˇ law jaˇ ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ biˇ la g'a tuˬ awˬ pon bon g'a lawˬ laˇ sheˍ. Chi teˇ hkui laꞈ tcuh laꞈ haˉ lehˬ, Manˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ha lehˬ bon hkawˇ maˇ gaˬ sheˍ ve awˬ ti 300 hk'aˆ hpaˆ hk'e cawˬ sheˍ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ ti hk'aw lo ha lehˬ bon hkawˇ maˇ g'a loꞈ la tuˬ hoˆ tiꞈ taˍ laˇ ve cawˬ ve yoˬ. Hoˆ tiꞈ taˍ laˇ ve yehˬ miˉ htaꞈ hpaw laˇ g'a ve lehˬ, G'uiˬsha teˇ g'aˇ tiˉ hpehꞈ pa taw, G'uiˬsha yehˬ miˉ hpaw laˇ tuˬ, ha lehˬ bon hkawˇ awˬ pon chiˇ aꞈ chiˇ taˇ leh bon hkawˇ maˍ tuˬ ve kanˉ te tuˬ ve chaw loˍ maˇ jaˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh chiˇ aꞈ chiˇ taˇ leh kanˉ te tuˬ ve chaw, caˬ g'euꞈ tuˬ ve chaw maˇ maˇ htaꞈ awˬ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha peu laˇ tuˬ bon g'a lawˬ laˇ sheˍ. Ha lehˬ bon hkawˇ maˍ k'ai chehˇ te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui loˍ ve htaꞈ ga piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ loˍ jaˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, ga piˇ tuˬ ve ga piˇ shehˍ hpaˇ ga piˇ shehˍ ma hk'a biˇ tawˆ la leh, 2054 hk'awꞈ gaˬ k'o, ngaˬ hui Manˇ mvuhˇmiˬ hk'aw Laˇ huˍ yaˇ hk'a chehˇ kuiˬ teˇ ti le lo ha lehˬ bon hkawˇ gaˬ zuhˆ chehˇ peuˬ ve hpehꞈ la tuˬ awˬ pon coˇ caˇ leh bon lawˬ htaˇ g'a ga dawˇ nawˇ laˇ sheˍ tehꞈ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo shiˍ laˇ ve yoˬ. Chi teˇ shiˉ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ k'ai tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu teˇ tawn htaꞈ g'aw ve awˬ hk'aw lo teˇ geh na veuˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ kaˉ naˉ uiˍ ve 24, kaˉ naˉ ehˉ 14 hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ kaˉ naˉ uiˍ ve 24, kaˉ naˉ ehˉ 14 hpehꞈ ve yoˬ. Chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ pon shaˉ hkiˆ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ chi miˬguiˬ hk'oˆ teˇ kaˬ le lo ca maˍ piˇ tuˬ yoˬ. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ awˬ leh meuˇ gaˬ la tuˬ yoˬ. Teˇ pawˆ k'awꞈ g'aw shaˍ. Chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ pon shaˉ hkiˆ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve ha lehˬ bon hkawˇ chi miˬguiˬ hk'oˆ teˇ kaˬ le lo ca maˍ piˇ tuˬ yoˬ. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ awˬ leh meuˇ gaˬ la tuˬ yoˬ. Liꞈ hpu tawn chi htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve awˬ hk'aw lo chi teˇ shiˉ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ k'ai tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve awˬ lawn lonˉ lehˬ, shaˉ hkiˆ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. Shaˉ hkiˆ hpehꞈ piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ hpehꞈ la chehˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ chiˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw maˇ oˬ ve lehˬ awˬ leh meuˇ awˬ yanˇ gaˬ la peuˬ ve law tehꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ hpehꞈ la chehˇ ve awˬ heˆ teˇ hpaˍ lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ kaˉ naˉ ve 24, kaˉ naˉ ehˉ 3 te leh 51 awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˉ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a cawˇ cawˇ shuˍ daꞈ la jaˇ peuˬ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ maꞈ hpehꞈ ve, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ yaꞈ daꞈ jiˆ daꞈ ve, mvuhˇmiˬ teˇ peˆ leh teˇ peˆ yaꞈ daꞈ jiˆ daꞈ ve, yaꞈ daꞈ jiˆ daꞈ-a tehꞈ te ve htaꞈ taˍ leh, Sha hpaˍ laˬ hpaˍ hpehꞈ ve mvuhˇ haw aˬ miˍ iˉ kaˆ htaꞈ cuˇ leh luˬ ve sheˆ ve teˇ ceuˬ le peuˬ teˇ ceuˬ, miˬguiˬ hk'oˆ teˇ kaˬ peuˬ teˇ kaˬ le le lo hpehꞈ tawˆ la chehˇ ve htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chi lehˬ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ taˉ laˇ ve awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la chehˇ peuˬ laˇ tehꞈ k'oˆ ve, na nyi hkawˇ teˇ hpaˍ tawˆ la ve hk'e, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o lehˬ, chi lehˬ awˬ tehˬ awˬ na awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la chehˇ peuˬ ve awˬ heˆ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ kaꞈ k'oˆ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e te leh, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 24 ka naˉ 3 te leh 51, Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 13 ka naˉ 3 te leh 37, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 21 ka naˉ 7 te leh 38 leh, Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ, Liꞈ hpu chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ biˇ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ dawˇ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo maˍ laˇ ve htaꞈ nyi htaˇ, miˬguiˬ hk'oˆ haiˬ ve kanˇ paˆ sha teˇ sha uiˍ la maˇ la leh, daꞈ ve awˬ ceuˬ lehˬ i k'ai yawˇ k'ai ve awˬ lawn g'a mawˬ ve yoˬ. Haiˬ ve awˬ ceuˬ awˬ g'aˇ kanˇ paˆ uiˍ la ve pa taw, miˬguiˬ teˇ kaˬ le le lo awˬ haiˬ biˇ la leh, haiˬ ve htaꞈ te ve teˇ ceuˬ htaꞈ cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, chaw maˇ maˇ shawˍ leh hkanˍ yuˬ la tuˬ ve awˬ lawn kaꞈ, Liꞈ hpu chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ haiˬ ve taˇ heꞈ hpehꞈ ve, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ heˍ caˇ daꞈ ve, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ awˬ k'awehꞈ te leh te luˬ te sheˆ daꞈ ve, yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ leh g'aˇ lehꞈ g'aˇ caˇ daꞈ ve teˇ hpaˍ lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ biˇ la tuˬ ve awˬ lawn maˍ laˇ ve hk'e, tiꞈ taˍ ve awˬ yanˇ biˇ la htaˇ, awˬ haiˬ leh awˬ haiˬ awˬ hk'aˇ suh g'aꞈ ve chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha te luˬ te sheˆ tuˬ ve awˬ lawn g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ yanˇ chi hk'e hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la paˇ neˇ ve yoˬ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ piˇ ve htaꞈ pa taw leh, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ lehˬ, hk'e k'o, awˬ yanˇ oˇ ve hk'aˬ htaˆ gaˬ la tuˬ le tehꞈ Yeˍsuˆ htaꞈ k'awꞈ na nyi ve yoˬ. Oˇ htaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, awˬ yanˇ oˇ ve gaˬ la tuˬ ve htaꞈ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ shiˍ. Chi htaꞈ pa taw leh, shaˍ tiꞈ te leh shaw chehˇ-oˆ tehꞈ, shaˍ tiꞈ piˇ taˍ ve hkawˇ htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn chi htaꞈ yuˬ cuˬ leh nyi htaˇ, yaꞈ nyi co-e hpehꞈ la chehˇ ve haiˬ ve meuꞈ ve teˇ ceuˬ awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ leh, miˬguiˬ teˇ kaˬ le le lo biˇ la chehˇ ve lehˬ, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la paˇ neˇ ve awˬ lawn ngaˬ hui htaꞈ shiˍ tcuh laˇ chehˇ ve hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Chi k'oˆ kaꞈ, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ k'oˆ ve lehˬ, haiˬ ve kanˇ paˆ leh haiˬ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aˇ suh hk'a g'aꞈ k'ai ve chaw hui htaꞈ G'uiˬsha suhˉ jehˬ leh te luˬ te sheˆ tuˬ ve awˬ lawn maˍ laˇ ve hk'e, haiˬ ve awˬ hk'aˇ suh maˇ g'aꞈ k'ai leh, daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ vawˆ taˍ ve chaw hui lehˬ, co co taiˍ taiˍ ha lehˬ dawˇ sha biˇ kuiˬ lo g'a gaˬ tuˬ, G'uiˬsha awˬ bon te laˇ tuˬ ve awˬ lawn kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ k'oˆ ve lehˬ, haiˬ ve kanˇ paˆ leh haiˬ ve chaw hui awˬ pon dawˇ haˍ tuˬ uiˍ jaˇ ve luˬ ve sheˆ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ leh, daꞈ ve kanˇ paˆ leh daꞈ ve chaw hui awˬ pon lehˬ, ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve awˬ lawn g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ nyi oˇ ve haˆ haˆ maˇ gaˬ la ve pa taw, chaw yaˇ teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, hk'aˬ htaˆ gaˬ la tuˬ leh naˍ, lawˇ maˇ taˍ-oˬ tehꞈ, nyi ma luˬ hkawˇ kaꞈ yaw la ve yoˬ. Yaꞈ nyi leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ nyi htaˇ, awˬ nyi oˇ ve htaꞈ haˆ haˆ gaˬ la piˇ lawˬ gaˇ k'o, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ lawn ha lehˬ bon hkawˇ htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ teˇ kaˬ le le lo haˆ haˆ ca maˍ tuˬ tawˇ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ lawn ha lehˬ bon hkawˇ k'oˆ ve lehˬ, haiˬ ve htaꞈ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh, G'uiˬsha uˉ peunˍ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ tuˬ, oˇ hk'e maˇ heˆ k'o, G'uiˬsha suhˉ jehˬ ve teˇ ceuˬ htaꞈ gaˬ la piˇ leh, haiˬ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, co co taiˍ taiˍ g'a luˬ g'a sheˆ k'ai tuˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui miˬguiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ maˇ luˬ maˇ sheˆ tcuh gaˇ ve pa taw leh, Yaˇ hpu tiꞈ htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ taˍ ve yoˬ. Yaˇ hpu htaꞈ haꞈ yuˬ leh yonˍ ve G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ca ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon co tiꞈ ha tiꞈ htaꞈ g'a piˇ lawˬ tuˬ, G'uiˬsha lehˬ heuˆ gaˇ ve yoˬ. Luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ lehˬ, chaw yaˇ awˬ pon maˇ heˆ. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ awˬ pon, awˬ haiˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ awˬ pon ceh hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha yawˇ te hpanˍ taˍ ve chaw yaˇ htaꞈ lehˬ, awˬ haiˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ geh maˇ luˬ maˇ sheˆ tcuh gaˇ leh, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ lawn ha lehˬ bon hkawˇ chi hk'a biˇ gaˬ zuhˇ tcuh tuˬ awˬ pon awˬ yanˇ law taˍ laˇ leh, yaꞈ nyi awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ maˇ gaˬ la sheˍ ve, yaꞈ hk'aˇ gaˬ la chehˇ peuˬ k'oˆ ve awˬ heˆ maˍ laˇ ve pa taw, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon yaꞈ nyi lehˬ, awˬ yanˇ ngeh jaˇ peuˬ lawˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ ve kanˇ paˆ htaꞈ pa taw ceh tiˉ g'a hpehꞈ ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ lawn, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ lawn ha lehˬ bon hkawˇ chi ngaˬ hui gaˬ zuhˉ tuˬ awˬ pon maˇ te k'o lehˬ, ngaˬ hui awˬ vuiˬ maˇ biˇ lawꞈ ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'e hpehꞈ la tuˬ kaꞈ dawˇ hkiˉ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui lehˬ awˬ vuiˬ hk'a biˇ yuˬ ve, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ hk'a biˇ te chehˇ ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ leh, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ tehꞈ k'oˆ ve, haiˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ mehˉ k'ai leh daꞈ ve awˬ ceuˬ ceh tiˉ biˇ chehˇ yeˬ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi biˇ la tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ lawn ha lehˬ bon hkawˇ awˬ pon lehˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ le le, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ maˬ le le, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le shaˉ hkiˆ hkanˍ leh te k'ai tuˬ loˍ jaˇ peuˬ law mehˍ tehꞈ, Liꞈ hpu ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve hk'e, chi hk'e te k'ai g'a tuˬ awˬ pon yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e te k'ai cawˇ ve le k'oˆ ve, Liꞈ hpu hk'aw maˍ laˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ henˇ k'ai veuˬ. Naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ lehˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ le le ha lehˬ ve bon hkawˇ te chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ g'a hpehꞈ piˇ lawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ ve ha lehˬ bon hkawˇ chi miˬguiˬ hk'oˆ biˇ k'ai tuˬ, chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ hk'aw biˇ zuhˆ k'ai tuˬ awˬ pon k'oˆ ve lehˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ le le ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ te chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ tuˬ loˍ jaˇ peuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ ve ha lehˬ bon hkawˇ hk'aˬ tiˉ chiˇ tiˉ lonˉ biˇ k'ai tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve lehˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'a peu-eˬ ha lehˬ bon hkawˇ awˬ pon teꞈ chehˇ nawˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve lehˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kanˉ hk'a gu leh te ve hk'a peu-eˬ lehˬ, ha lehˬ bon hkawˇ bvuhˬ zuhˆ k'ai tuˬ awˬ pon ceh tiˉ hpehꞈ piˇ lawˬ tuˬ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ bon kanˉ te ve awˬ lawn htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ bvuhˬ zuhˆ k'ai tuˬ ve awˬ lawn htaꞈ tiˉ tcuhˉ nawꞈ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, a shu Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi htaˇ, yawˇ hui hk'a te ve hk'a peu-eˬ lehˬ, ha lehˬ ve bon hkawˇ bvuhˬ zuhˆ k'ai tuˬ awˬ lawn tiˉ hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, a shu Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, teˇ moˍ teˇ tsuhꞈ tiˉ te ve awˬ hk'aw lo, ha lehˬ bon hkawˇ awˬ pon teꞈ chehˇ nawˇ chehˇ ve pa taw, G'uiˬsha lehˬ yawˇ hui ve awˬ moˍ htaꞈ uiˍ la maˇ la piˇ ve awˬ lawn g'a mawˬ ve yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2, ka naˉ 43, 47. Chi awˬ hk'oˆ htaꞈ kaꞈ, ciˍ yaꞈ fawˉ mehˍ ve htaꞈ g'a hpuˇ htawˇ, haꞈ haˉ ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ bon hkawˇ awˬ pon hkanˍ yuˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ 41 leh 22, tcuh yaˇ 7 54 te leh 60. Chi ve lehˬ, yaꞈ nyi co-e ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ ha lehˬ ve bon hkawˇ awˬ pon teꞈ chehˇ nawˇ chehˇ tuˬ beuˆ peu laˇ chehˇ ve shaˉ hkiˆ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ tehˬ k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ pa taw cawˬ la ve hk'e, ha lehˬ ve bon hkawˇ awˬ pon ceh teꞈ chehˇ nawˇ chehˇ tuˬ awˬ pon cawˬ yeˬ chehˇ tcuh laˇ taˍ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 21, ka naˉ 19, 20 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ hk'a tawˍ lehˆ maˍ laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ, chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ geh lo k'ai leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon te tuˬ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ maˇ maˇ ha lehˬ ve bon hkawˇ awˬ pon zuhꞈ muiˉ k'a chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ tcuh laˇ ve lehˬ ha lehˬ bon hkawˇ te-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ maˇ cawˬ ha lehˬ bon hkawˇ awˬ pon zuhꞈ muiˉ k'a chehˇ leh, aˬ htoꞈ ma awˬ pon ceh tiˉ teꞈ chehˇ nawˇ chehˇ le k'o, a shu yawˇ ve awˬ hk'aw hpawˇ gu kawˍ ve kanˉ htaꞈ uˉ hkuiꞈ tcuhˉ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ la ve teˇ htaˇ awˬ hk'aw hpawˇ awˬ htaꞈ hpawˇ cawˬ ve yoˬ. Awˬ hk'aw hpawˇ ve kanˉ, bon yehˬ lonˉ te ve, bon yehˬ ve mawˇ hk'eun veuꞈ keu ve, awˬ moˍ tsuhꞈ ve kanˉ veuꞈ keu ve, ha lehˬ ha k'a te leh teˇ geh hti caˇ hti dawˬ ve pawehˇ te ve, chi teˇ hpaˍ htaꞈ te ve awˬ hk'aw lo uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ leh te ve awˬ hk'aw lo, awˬ baˬ hpawˇ ve kanˉ hpehꞈ ve ha lehˬ bon hkawˇ awˬ pon maˇ te tawˆ-e gaˬ-o ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ maˇ maˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ sheh k'oˆ ve hk'e, awˬ hk'aw hpawˇ awˬ g'aˇ cawˬ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ ve loˍ jaˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, awˬ htaꞈ hpawˇ lo beuˆ tawˆ-e ve kanˉ hpehꞈ ve ha lehˬ bon hkawˇ bvuhˬ zuhˆ k'ai tuˬ ve kaꞈ, uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh te cawˇ ve yoˬ. Chi nyiˇ maˬ hk'a geh hkui hawˬ chehˇ htaˇ leh, suh tuˬ hk'a shuˍ hpehꞈ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ chehˇ sha cawˬ sha leh awˬ g'aˇ cawˬ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi maˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ hk'aw hpawˇ ve htaꞈ ceh tiˉ awˬ g'aˇ uiˍ leh, a shu yawˇ hk'aˇ gu kawꞈ k'ai ve htaꞈ uˉ hkuiꞈ tcuhˉ la ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ htaꞈ hpawˇ lo ve kanˉ hpehꞈ ve ha lehˬ bon hkawˇ bvuhˬ zuhˆ k'ai tuˬ teˇ hpawˇ zuhꞈ muiˉ k'a leh leh k'ai shoˆ k'ai chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi hk'e te g'a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hk'aw hpawˇ lo ve kaꞈ awˬ g'aˇ nuˇ leh zuh baˬ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve lehˬ, ngaˬ hui dawˇ haˍ tuˬ cawˬ la ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ leh sha tiꞈ piˇ laˇ ve hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ la ve lehˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ ha lehˬ bon hkawˇ awˬ pon k'awꞈ teꞈ laꞈ nawˇ laꞈ loˬ, teꞈ chehˇ nawˇ chehˇ loˬ, awˬ baˬ hpawˇ ve htaꞈ kaꞈ k'awꞈ caˉ leh te k'ai tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ keuˆ loˬ tehꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve awˬ lawn awˬ lawn peu teˇ maˬ henˇ kuiˬ cawˬ kuiˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ lehˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ le le lehˬ, ha lehˬ bon hkawˇ awˬ pon chiˇ aꞈ chiˇ taˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ g'a hpehꞈ piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ ve ha lehˬ bon hkawˇ miˬguiˬ hk'aˬ tiˉ chi tiˉ lo ca maˍ biˇ tuˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ geh cawˬ cawˇ jaˇ ve a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ nyu ve awˬ lawn teˇ maˬ lehˬ, ha lehˬ bon hkawˇ awˬ pon chiˇ aꞈ chiˇ taˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teꞈ chehˇ nawˇ chehˇ ve lehˬ, dawˇ shiˍ puiˉ ve uˉ nawꞈ nehˆ htaꞈ caˉ daꞈ ve kanˉ hpehꞈ ve hk'e, chiˇ aꞈ chiˇ taˇ ve lehˬ, hkanˍ caˇ ve nyi ma htaꞈ caˉ daꞈ ve kanˇ keuꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Shiˍ ve teˇ ceuˬ awˬ g'aˇ hk'aˬ ma uiˍ htawˇ, hkanˍ caˇ ve nyi ma awˬ g'aˇ maˇ cawˬ k'o, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo tawˆ la piˇ lawˬ maˇ g'a. A sho eˬ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ha lehˬ bon hkawˇ awˬ pon chiˇ aꞈ chiˇ taˇ leh kanˉ te g'a ve lehˬ, yawˇ hui shiˍ taˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ hui ve nyi ma awˬ hk'aw hkanˍ caˇ g'a ve pa taw hpehꞈ ve awˬ lawn g'a mawˬ ve yoˬ. A sho eˬ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ hui geh lo hk'a cawˬ ve mawˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ hawˇ leh, tcuh yaˇ hui ve hkui paˇ lo te ve awˬ hk'aw lo, ha lehˬ bon hkawˇ awˬ pon chiˇ aꞈ chiˇ taˇ ve, a shu yawˇ ve mawˇ tehꞈ k'oˆ leh tsuhˇ tiꞈ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ htaˇ hk'a gaˬ, ha lehˬ bon hkawˇ awˬ pon chiˇ aꞈ chiˇ taˇ taˍ ve awˬ lawn, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 4, ka naˉ 32 te leh 35 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ chiˇ aꞈ chiˇ taˇ g'a ve htaꞈ pa taw, yawˇ hui te ve ha lehˬ bon hkawˇ lehˬ, shaˍ te shaˍ biˇ zuhˇ la taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi co-e ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ maˇ maˇ lehˬ, ha lehˬ bon hkawˇ te cawˇ ve htaꞈ shiˍ ve lehˬ shiˍ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nyi ma te leh hkanˍ caˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ lehˬ, i jaˇ sheˍ ve yoˬ. Shiˍ ve teˇ ceuˬ ceh tiˉ cawˬ leh, hkanˍ caˇ ve nyi ma g'aˇ nuˇ ve pa taw, ha lehˬ bon hkawˇ htaꞈ uˉ hkuiꞈ tcuhˉ ve i la ve yoˬ. Shiˍ leh te ve lehˬ, maˇ awˬ ve awˬ vuiˬ poˬ lawˬ-ehˍ, awˬ liˇ piˇ lawˬ-ehˍ te ve awˬ ceuˬ hpehꞈ leh, biˇ la daꞈ la kuiˬ hpawˇ lo g'a nuˇ ve yoˬ. Maˇ te maˇ hpehꞈ leh te ve ceh hpehꞈ ve pa taw, kanˉ hk'aˇ daꞈ la kuiˬ hpawˇ lo i la yawˇ la ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, shiˍ taˍ ve teˇ htaiꞈ awˬ hk'aw lo ceh teh taˍ ve pa taw, kanˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ tawˆ la. Nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ hkanˍ caˇ leh shiˍ ve teˇ yanˇ, kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ tawˆ la piˇ lawˬ ve yoˬ. G'a te ve kanˉ htaꞈ awˬ vuiˬ poˬ lawˬ-ehˍ maˇ te. Kanˉ uiˍ la daꞈ la biˇ la tuˬ awˬ pon te ve yoˬ. Ha lehˬ bon hkawˇ awˬ pon chiˇ aꞈ chiˇ taˇ leh te ve tehꞈ k'oˆ htaˇ, awˬ meh g'a tuˬ, a shu yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ awˬ pon te ve maˇ heˆ leh, ha lehˬ ve bon hkawˇ bvuhˬ zuhˆ k'ai tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ tuˬ awˬ pon te ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e kanˉ uiˍ la daꞈ la tuˬ awˬ pon te ve teˇ yanˇ, hk'aˬ te ve hk'a peu-eˬ lehˬ uiˍ la daꞈ la ve yoˬ. G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ ceuˬ htawˇ, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ chiˇ aꞈ chiˇ taˇ leh, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ lawn ha lehˬ bon hkawˇ miˬguiˬ hk'a zuhˇ biˇ k'ai tuˬ te ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e te htaˇ hehꞈ, ngaˬ hui dawˇ law chehˇ ve haiˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ mehˉ k'ai leh, daꞈ ve awˬ ceuˬ biˇ la ve tehꞈ k'oˆ ve awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ biˇ la tuˬ ve awˬ lawn g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui ha lehˬ bon hkawˇ te htaˇ, uˉ nawꞈ nehˆ te leh shiˍ ve, teꞈ chehˇ nawˇ chehˇ ve teˇ htaiꞈ awˬ hk'aw lo peuˬ taˉ leh, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ hkanˍ caˇ ve awˬ hk'aw lo te ve, chiˇ aꞈ chiˇ taˇ ve teˇ htaiꞈ awˬ hk'aw loꞈ-e tuˬ awˬ pon kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ chehˇ ve law. Shehˆ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui k'awꞈ caˉ leh dawˇ nyi tuˬ ve awˬ lawn lehˬ, ha lehˬ bon hkawˇ teˇ hpaˍ, ha lehˬ bon hkawˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh te ve teˇ yanˇ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ lehˬ, ha lehˬ bon hkawˇ awˬ pon shaˉ hkiˆ hkanˍ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ maˇ maˇ htaꞈ tawˆ la piˇ lawˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Leuˉ leh g'a k'oˆ ve law k'o, Hkriꞈ yaˇ hk'a peu-eˬ ha lehˬ bon hkawˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh shaˉ hkiˆ hkanˍ chehˇ ve hpehꞈ tuˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw gu shawˍ tawˆ la piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ lawn ha lehˬ ve bon hkawˇ miˬguiˬ hk'a zuhˆ gaˬ tuˬ awˬ pon lehˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ teꞈ la nawˇ la leh, chiˇ aꞈ chiˇ taˇ ve geh teˇ geh Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le shaˉ hkiˆ hkanˍ ve htawˇ, maˇ cawˬ k'o maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. A sho-eˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la maˇ la leh, ha lehˬ bon hkawˇ bvuhˬ zuhˆ k'ai ve htaꞈ nyi htaˇ, tcuh yaˇ hui bon hkawˇ maˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ leh shaˉ hkiˆ hkanˍ ve htawˇ, awˬ lonˉ ma awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 24, ka naˉ ehˉ 48 leh Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ ehˉ 8 awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hk'aˇ suh laˬ ve chaw htaꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ hui lehˬ ngaˬ ve shaˉ hkiˆ hkanˍ shehˍ hpaˇ g'a hpehꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. A sho-eˬ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, shaˉ hkiˆ hkanˍ shehˍ hpaˇ, shaˉ hkiˆ hkanˍ shehˍ ma ve chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ chehˇ taˍ ve yoˬ. Shaˉ hkiˆ hkanˍ ve tehꞈ k'oˆ htaˇ, tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh shaˉ hkiˆ hkanˍ ve hk'e, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo te leh shaˉ hkiˆ hkanˍ ve htawˇ loꞈ e taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ maˍ ve, caˉ daꞈ k'aw daꞈ maˍ ve, tuꞈ hkanˍ haˍ g'awˇ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ ve leh hkanˍ suh ve hk'a peu-eˬ lehˬ, ha lehˬ ve bon hkawˇ awˬ pon shaˉ hkiˆ hkanˍ kuiˬ awˬ hk'aw loꞈ e taˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Saˍteˍhpanˍ htaꞈ shu haˉ pui baˬ leh yawˇ g'a hkanˍ suh leh suh la paˇ neˇ ve awˬ yanˇ htaˇ bon lawˬ hkawˇ hpehꞈ ve, yawˇ hui maˇ shiˍ leh te yaꞈ ve venˇbaˆ yawˇ hui awˬ hk'oˆ htaꞈ taˇ gaˬ la piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh, venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve awˬ hk'aw bon lawˬ piˇ ve hkawˇ chi lehˬ, yawˇ htaꞈ ciˍ yaꞈ fawˉ mehˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ hoˉ te leh huˉ taˍ ve Sawˉluꞈ tehꞈ meh ve yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ htaꞈ taˍ leh, chaw maˇ maˇ ve nyi ma htaꞈ g'awˬ yuˬ piˇ g'a ve awˬ lawn Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 7 ka naˉ 60 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Yonˍ ve teˇ ceuˬ awˬ pon a shaꞈ taˇ ve lehˬ, co co taiˍ taiˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ lo sheh k'ai piˇ lawˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ shaˉ hkiˆ hpeuꞈ maˍ piˇ taˉ ve pa taw, ha lehˬ ve bon hkawˇ bvuhˬ zuhˆ k'ai piˇ lawˬ taˉ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn chi htaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ tehˬ awˬ na g'aꞈ chaˍ nyi taˉ ve awˬ lawn teˇ maˬ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve, chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la ve teˇ ha g'aˇ htaꞈ na nyi yaw hk'awꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo te leh nyi htaˇ g'a mawˬ ve awˬ lawn lehˬ, aˉ lawꞈ lawꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ teˇ ha g'aˇ awˬ suhˉ htaꞈ na nyi ve teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e te bon maˍ pawehˇ lonˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo k'ai leh, shu bon maˍ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ leh nyi ma pa la leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ la ve tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Nyiˇ g'aˇ chi awˬ hk'e teˇ yehˬ taˆ teˇ yaꞈ yaꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ toˇ la ve, ca maˍ toˇ la ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ geh ve maˍ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ leh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve ceˇ. Suhˍ g'aˇ chi awˬ hk'e teˇ shiˉ le le awˬ yanˇ cawˇ cawˇ yawˇ hui hk'aˇ awˬ hk'aw chehˇ a leh maˍ laˇ sheˆ laˇ ve saˍ laꞈ ve maˍ hkawˇ teˇ g'aˇ g'a kaˇ maˇ laˇ leh awˬ hk'e Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ ha g'aˇ awˬ hk'aw lo 90 g'aˇ chi awˬ hk'e Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ geh awˬ chawˇ te daꞈ, awˬ chawˇ muiˬ daꞈ leh chehˇ ve, teˇ geh kanˉ te ve, yawˇ hui ve a shaꞈ teꞈ ve, caˉ daꞈ k'aw daꞈ laˇ ve, tawˇ yaw shaˉ yaw laˇ ve, oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ nyiˇ mawˬ ve awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ nyi htaˇ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ lawn ha lehˬ ve bon hkawˇ bvuhˬ zuhˆ k'ai tuˬ ve lehˬ, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le shaˉ hkiˆ hkanˍ ve a shaꞈ hpehꞈ chehˇ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ lawn maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ maˇ maˇ lehˬ, a shaꞈ teꞈ ve shaˉ hkiˆ htaꞈ hkanˍ maˇ g'a ve pa taw, shu awˬ pon ha lehˬ bon hkawˇ hpehꞈ piˇ lawˬ maˇ g'a lawˬ. Chi lehˬ dawˇ haˍ tuˬ cawˬ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ maˇ maˇ shaˉ hkiˆ maˇ hkanˍ g'a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ha lehˬ bon hkawˇ bvuhˬ zuhˆ k'ai tuˬ ve awˬ g'aˇ g'aˇ hteꞈ yawˇ ce k'ai peuˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui yonˍ peuˬ ve Hkriꞈ yaˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ venˇbaˆ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ leh, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ lawn ha lehˬ bon hkawˇ awˬ pon shaˉ hkiˆ hkanˍ chehˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ ve awˬ hawˉ lo ngaˬ hui g'aw lawˉ peuˬ g'a k'awꞈ la ve yoˬ. G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ g'a caꞈ keu ve yoˬ, g'a suhˉ keu ve yoˬ. G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ tuˬ awˬ pon yawˇ laꞈ sheh hk'aw ngaˬ hui g'a aꞈ piˇ ve yoˬ. Yawˇ laꞈ sheh hk'aw aꞈ piˇ ve htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ suhˉ k'awꞈ gu pa laˇ ve, G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai htaˇ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, kanˇ paˆ hk'e hpehꞈ la leh awˬ nu ve chaw htaꞈ daꞈ ve shaˉ hkiˆ maˍ piˇ g'a tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve awˬ lawn g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ tehꞈ k'oˆ ve, Liꞈ hpu hk'aw lo maˍ laˇ taˍ ve hk'e, haiˬ ve teˇ ceuˬ hk'a peu-eˬ mehˉ k'ai leh daꞈ ve awˬ ceuˬ ceh tiˉ uiˍ la biˇ la ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui heuˆ gaˇ g'a gaˇ k'o lehˬ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ ve ha lehˬ bon hkawˇ chi miˬguiˬ hk'oˆ haˆ haˆ bvuhˬ zuhˆ k'ai tuˬ awˬ pon ngaˬ hui te tuˬ loˍ jaˇ peuˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ tehꞈ k'oˆ ve lehˬ, G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ leh, haiˬ ve teˇ ceuˬ a ciˉ kaꞈ maˇ cawˬ leh ha lehˬ dawˇ sha biˇ ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e le ve ha lehˬ dawˇ sha biˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo, haiˬ ve leh haiˬ ve htaꞈ hk'a caˉ daꞈ ve chaw teˇ g'uiˬ maˇ g'a loꞈ e tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ ve, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te ve daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ ceh tiˉ G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a loꞈ e tuˬ cawˬ ve yoˬ. Chi lehˬ awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ chi lehˬ, teˇ law g'a k'oˆ k'o, awˬ hkuiˉ puiˍ ve awˬ yanˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Haiˬ ve teˇ ceuˬ awˬ leh meuˇ shweˆ taˉ leh, daꞈ ve teˇ ceuˬ ceh tiˉ hk'aˬ htaˇ g'a co co taiˍ taiˍ biˇ zuhˇ k'ai tuˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ hpehꞈ ve awˬ yanˇ tehꞈ kaꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw maˍ laˇ ve yoˬ. Chi awˬ hk'aw ngaˬ hui g'a loꞈ e tuˬ ve awˬ pon lehˬ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ ve ha lehˬ bon hkawˇ chi miˬguiˬ hk'oˆ hk'a biˇ biˇ zuhˇ k'ai tuˬ awˬ pon ngaˬ hui kanˉ g'a te ve yoˬ. Ngaˬ hui chi hk'e kanˉ maˇ te sheˍ k'oˆ leh, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ chi haˆ maˇ gaˬ la ve pa taw, ngaˬ hui g'a hpfuhˇ chehˇ ve hpehꞈ bawˬ dawˇ ha nyi ma luˬ ve, kawˆ ve, hk'awˇ haw chiˆ ve hk'a peu-eˬ leh ngaˬ hui htaꞈ hoˆ beh zuhˇ chehˇ tuˬ ve chi hk'e ve awˬ paˇ awˬ kui awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ngaˬ hui mawˬ chaweh k'awꞈ caˉ leh a shaꞈ g'a k'awꞈ teꞈ chehˇ tuˬ sheˍ ve yoˬ. Chi hk'e a shaꞈ maˇ g'a teꞈ chehˇ gaˇ-oˬ k'o lehˬ, ha lehˬ dawˇ sha biˇ ve ceh tiˉ co co taiˍ taiˍ biˇ zuhˇ k'ai ve oˇ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui gaˬ gaˇ k'o lehˬ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ chi miˬguiˬ chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ geh biˇ zuhˇ k'ai tuˬ loˍ jaˇ peuˬ lawˬ. Oˇ hk'e biˇ zuhˇ k'ai tuˬ awˬ pon ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ g'a taˍ kuiˬ lehˬ, ngaˬ hui ve awˬ ti hpehꞈ ve yoˬ. Peuˬ k'o, ngaˬ hui ve chaw ceuˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ g'a taˍ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw te taˉ leh, ngaˬ hui ve awˬ paˇ awˬ kui, ngaˬ hui ve chaw ceuˬ awˬ hk'aw g'a taˍ tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ awˬ geu tcuhˆ taˍ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve chaw ceuˬ hpehꞈ ve Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ kaꞈ ha lehˬ bon hkawˇ maˇ gaˬ sheˍ ve chi shehˆ ha hk'aˆ hk'e cawˬ sheˍ lawˬ. Chi ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ha lehˬ bon hkawˇ haˆ haˆ gaˬ zuhˇ k'ai tuˬ awˬ pon lehˬ ngaˬ hui kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve teˇ hpaˍ te peuˬ taˉ leh awˬ paˇ awˬ kui ve ngaˬ hui chaw ceuˬ te leh awˬ hk'e mvuhˇ leh miˬ leh ve hk'a peu-eˬ htaꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ k'ai htaˇ, ngaˬ hui dawˇ law taˍ ve awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve, co co taiˍ taiˍ daꞈ ve awˬ ceuˬ ceh tiˉ biˇ zuhˇ ve G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ biˇ la tuˬ yoˬ mehˍ. Ha lehˬ ve bon hkawˇ awˬ pon shaˉ hkiˆ hkanˍ leh a shaꞈ teꞈ-a veuˬ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ haˆ haˆ gaˬ la piˇ-oˆ. A menˍ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ maˇ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo nawˬ ve bon pa taw ngaˬ hui nawˬ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ leh, nawˬ uˉ peunˍ laˇ ve awˬ bon htaꞈ g'a leh nyi g'a hkanˍ caˇ peuˬ htawˇ, ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ shiˍ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ sheˍ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve mvuhˇmiˬ ve awˬ lawn ha lehˬ bon hkawˇ miˬguiˬ hk'a zuhˆ gaˬ zuhˆ k'ai tuˬ awˬ pon nawˬ a loˍ cawˇ leh, oˇ ve gaˬ zuhˆ k'ai peuˬ htaˇ, nawˬ uˉ peunˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve daꞈ ve awˬ ceuˬ ceh tiˉ biˇ zuhˆ k'ai leh, ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ ceuˬ co co taiˍ taiˍ yeˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ gaˬ la ve awˬ lawn Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ peuˬ. Chi hk'e biˇ zuhˆ k'ai tuˬ awˬ pon kaꞈ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ le le, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ maˬ le le, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le, daꞈ ve shaˉ hkiˆ htaꞈ hkanˍ tuˬ nawˬ heuˆ gaˇ ve awˬ lawn kaꞈ, nawˬ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ peuˬ ve hk'e, g'a kaˇ peuˬ ve nawˬ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ, nawˬ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ awˬ pon a shaꞈ teꞈ chehˇ leh teꞈ la nawˇ la ve chiˇ aꞈ chiˇ taˇ ve leh, shaˉ hkiˆ hkanˍ ve awˬ hk'aw biˇ la piˇ lawˬ ve nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui htaꞈ uˉ peunˍ shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ-oˆ. Nawˬ teˇ g'aˇ htaꞈ ceh tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ co co taiˍ taiˍ cawˬ piˇ lawˬ ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw biˇ la piˇ lawˬ-oˬ. Haꞈ jaˇ ve awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ meh hk'aw G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh chiˇ aꞈ bon lawˬ ve yoˬ. A menˍ.